So guys, today I morning thuplut meme kejang adim pen, lapen I going to big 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 langroi for lang kachinglu dam. Chonghoi lo, oi, Jograi, nangke chok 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 je English mari dam reke. Don marli atum, nanglitum ta matha tahai ne pi apotsi lason chok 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 je English mari ren ma, matha nangne, ne nangthan ni, bonsita nanglitum ne lam pen nangkethan thakthak ke nanglitum a video la lang lo, anlote nanglitum sitame kangnek ta longpo, mate a video ta lang longpo. To tangte a video le nangtum lang-ik tha. Tangte don marli atum, lang tha, enjoy tha, ne deta dam-ik lang, tangte bye bye, video along le chetong nang. बहुत प्यार करते हैं Niji app aphan. Bisa sete arjunon hane app aphan. बहुत प्यार करते हैं komatne aphan. Jolu, nang lun kelun chokche nang ko, chokche nang, chokche nang. Nang mesen pen ne lun kelun arjudunlo. To he, nangparjuni ante, nang ko-an pak si kethek thek ante. Oi, kethek pen ko alam chipuri, athai nangphan nangpedun, nang lun charju thai ante, inut bemari amonit aphan kelun kelun nang he. Choklo, choklo, nang lun nangparjunon, nang kethek thek ba. Oh, arjunon ante. Oh, to lun ta. Oh, arjuno. Tangte, lun amen ke Ok Kiri Dam Ne. Cholo ko, la-an pader nangnelo, ke-ap si ke-ap-i mama te, kelun si ketherak ma ko. Oi, lason matlab ri, arjuno, ne kelunlo. Ok me kiri dam tung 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 tung, ejon ta longledet tung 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 tung, ning ke-oi ajoine tung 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 tung, hem ane vangthuju tung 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 tung. Opaya, kopi alun data. Oh, ho, ho, chokche lang, chokche lang, nangtum banghini alun kelun ta arjuno, ne nang lun pepame pu arjuno. Ha, abe nang ta lun lun thek pu he, to, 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 nangparjuno. Theklo ko ne ta, thandang nang dele nang ho kali nang de do kali nang Hong Kong lagi do kali ne ta do bonte, he, he, he. Nephan dong ap-e pi pusi nang tin ma. Are Chungkreng, lun kelun jede lun serang o bhara lam jer rin ke, ning kidang si thol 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 na. Ba, ko lun ting ai pu ko nang ta. Ne ta la-an se ding ne ma ko. Nangparjupo, arjuno yo, arjuno kelunlo. To, to, luno, luno, nang ta, luno, किस खेत का मूली है तू भी। Accha, arjuno ante. Wow, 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 wow. Ha? Pilo Chungkreng lake? Are, nang ta kachinine jok lu bang dolang music lo lake, starting lo ne. Lapu je bon, to, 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 luno, to, to, to. Mai, ko lun serang pader ma nang ta. Kelun ajo, dei ante arjuno. Yo, thung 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 thung. O, chepathilo, chepathilo ingtung ong. Kekanji, kekanji ingtung ong. Cheruong, cheruong ingtung ong. Che-idur, che-idur ingtung ong. Yeah, that's my song. Opaya, Chungkreng, lake koson alun ko. Cheruong, cheruong ingtung ong. Che-idur, che-idur ingtung ong. Kya, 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 kopi hidam de lun ma ko lake. Ningje te, nang ima timo pen lun ekdom. Pu kalilo ko, laphan ke modern song pulo. Lapuji, lapuji, nangchethur thur lang modern song pu kaningje ta kehai lang ta. Good morning, sir. Good morning, sir. Oh, haha, morning, morning, my dear students. So, my dear students, today we will discuss about speaking English. That means, today we will discuss about how to speak English with other. Are? Oi, sopo, sopo. Chong nangtum be ingkoi ra ma dojo jai ke, ha? Mama, mama, ne sir, nang kopi dong pune de sir, nang lam netum aphu along nangchesepse detlo. Haha, choklo po tu nangtum la-an chepatu re nangnelo. Nangtum kopisi pu ima ba ne chinilaplo. Haha, nangtum la-an lahai kebi kebi alam ne chinine pute kosonpo ma. Kachinine kali te sir, kethe keche na. Choklo to, melo. Tangte osopo atum, pini itum ison alam chethan nang, alam ke speaking English. Bujilo ke dei, mane pini itum kosonsi bang pen English pen kachingki ma, so alam chingvai lonang. Dei. Ai sir, koson ke mepo mati lason ke nang mathatha he. Kopilo kipuji pu ke joklo nang ha? Eh sir, kopi lang ma itumi puji ke, itumi puji ke lapu henlo nang mo hel kipu he, kopi ya speaking poking English ne ke-enji pu he, pini enang lo sir, paken sir thao. Enang nilo, kopi pulo. Eh sir, kopi alam nang ra nangli ta mathatha he. Itum Karbi amonit atum le kopisi bang alam le charlilo nang ha English tha than bang le the dong chiman tani ma itum. Ha sir, kali bonte. Ko nangli ta mathatha. Itum nang si Karbi dun Karbi charlile de ko masa charli lang. Asi sir so class paken chelo. Arleng class pon chelo. Ha ha ha. Nangtum la-an ipading ra thakthak. Mo pen thekthe pu nangmethang aphan chipudak thekthe. Kam si nangtum nangmethang thekthe pu bang aphan kekoi nangji ha. Kali sir. Choklo, choklo, nangtum la-an lam ese mare nangji ke, ale masi avelo, nangtum alam ne jong chini lalo, nangtum nangning arlo pisi matha ma. Oh, Jograi, Jograi, nang nangthan non nephan, nang pedap thurput pen, PPC keklem ma, PPC keklem klem ma, nang nephan, nangthan nang to, English pen, PPC nang podap pen, keklem ma, keklem klem ma, klemdet pen nang school kevang ma, to, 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 English pen than. Ai sir, ne kayang ne la-an ne kesung kesung phoda ne ekdom la-an ne pini la-an kesung class ke, sir pum pe. Thengma thengte ma sir ne. Eh, Jograi nang lason lagi pu lagi jok kali pini ke anja sitame nang e charlivek nangpo to to ningje nang to. To sir chokpo, upai masi kave yang de lagi. Ningje nangkokpo ke ante ya. Ahok lo nang kematha tha. To pangcheng ante. Chokpo sir, pangchengpo ante. Today morning, thurplot. I'm 7 p.m. Huh? After some time, me going hi kejang ahem. And after finishing my hi kejang akam and going to kitchen ahem and an kecho, joilulut, cholulut, then going to lang kechinglu pukhri lo. And after my lang kechinglu akam is finishing and I was England hui, England hui, pen coming to lo kecharli ahem. Eh, sepu. Ha? Kopi English kaningjelo lake ha? Komatsi nangphan nangkethanlo? Konatsi nang laso English kelonglo ha? Avelo nangtum ke, avelo, avelo. Ne phusi nang panghangpo nangtum ke. Mai, sir la ke itum arong bi aphu English le itum bai thom ke la lok lok si kachingkilo henta. To, to, mesenlo nangtum lason chingkipo ke ekdom thek-olo, thek-olo, to, to. Joklu ante, non nangphan nangthan non nephan, nang pedap pen, hem along PPC keklem ma, PPC keklem klem ma, school vangve angko nang PPC keklem ma, to, to, nephan English pen angton pen nephan nangthan, to. Oi, to sir, nangli matha nangne. Ne ekdom mesen pen English pen nangthanpo. Ne ekdom mesen mesen a-word use po. Ekdom mesen mesen a-line ta ekdom pakeng lep, pakeng leppo. Ekdom nangthan pamepo. Ne sir, ne kaningje English pen asar bu latum pen develop che. Si nangli narjin pame dei. Choklo, choklo, to, to, ningje no, to, to. Okay sir, ningjepo ante, nangli ta arjudun. Today morning 8 a.m., I get up from my mekejang adim and I recently complete my mehang kachingmur akam. Huh? After finishing this work, I'm an kecho joilut joilut, cholut cholut, with kepakreng amenthu. Opaya, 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 la-ong ahir nangtang ong bo English alam kaningje ta. Ahok lo sir nangli matha ta, because I am a ahir kangtang person. Hey, Joklu, what are you talking? What are you talking, huh? What are you talking? Oh, sir, yes, yes, why not? I am talking, talking, yes, talking, talking. Oi sala, nang kopisi nang kangching thap la hidam te ha, nang reng so kangtung ma, ei phung phalang nori, ne phung hing do lapu-an parke. Sir, English, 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 spoken English, English. Sir, can I repeat my point? Ha, ha. Pangcheng ma? Yes, yes, pangcheng, you continue, you continue. To, to, pangcheng nang nang. Okay, sir, arjunon ante. After an jo-et, I chonplung a big water shop, mane langsun along. That means me complete my nebang kangroi akam. Huh? And after I complete my nebang kangroi akam, and I slowly, slowly England hui, England hui pen come to the school, and now nangphan English nangkethan. Payar na, nangtum English karju ke anpar ne phu te kanghang thurpo, cholo, cholo, ningje nangjilo la-an tame lo, cholo, cholo. Ante sir, neke ante English ningje nangji ma nangnelo pini ke ante? Choklo, choklo, ningje nangnelo. La-an ta choklo, pini a-class ke nangtum alam English karju pen anpar ke neke ladak si ti thurok po. Choklo, choklo, pini a-class ke la-an ta sutilo. Bye bye, neke damlo. Hey, hey, neke joklo, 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 hey, hey. Jokji sala, jokji pu chiti ri mo next part nangphan nai paphoi nang lolo kaningje ni lau lau. Ahok lo kanang kaningje la, mo next part nangphan papho somang la, laphan paningje somang la. Choklo jokra, choklo jinso thumeme ong jo, monit aphan kelang po paning ko ham vero. Choklo, choklo, anther nangnelo. Tangte jokra, pini ke ante itum chingjok melo bonte. Chingjok ne, nangtum dambom ne son lam than kang la, mo kali te latum tengne bup to pachahai to. Kalang ma, nangthan than te netum dambompo. Dak kachungkring ingko ham nanglo damang itum ke da. Oi to, damang te da itum ke. Tangte don marli atum, pini a-video ke la-an si kangton-iklo. Lasi please nanglitum nangpachini tha nelitum aphan. Laso video langme ma langno. Jongsi langme pute like tha, share tha, lapen jongsi langno dak pute dislike tha, lapen nelitum aphan sitame nangpachini tha. Lapen don marli atum, pini an ke la-an si kangtonlo. Laso aphrang nanglitum aphan sapso thik bihek pen nangtum aphan nai chuning ding kang ke lapu henlo. Neli channel along nelitum kevang cheng lang. Mate subscribe kelang pute please hala arum kedo subscribe pu ake-er pen ketok ang. Ladak ber-ik tha lapen hala are kedo bell icon sitame ber-ik tha. Tangte don marli atum, pini an ke la-an pensi ington-ikpo lapen nanglitum angbong pen kedam-ik aphansi hirjume nangchohanglo. To tangte, bye bye.